Dami ni batana sumurung siang saluhut roha. Di mana mangaramu tiati-ati dohot pikiran Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Horas madihita. Hurian di Kristus na hinaholongan di Pentakosta na parjulu manang di hasasaor nito di Purbadia di pesta na parjuluon hatani di bata na marsaringar di hita imasian Evangelium di si Yohanes itu 20 ayat 10 sia saat rodi ayat 20 ujahaw matuhita soalon matak surat di sini. Jadi dungbot ari di hari perjulu dung salpu ari sabat di naung sordak akapitu ni inganan ni akasisiani ala ni biar ni rohana sida mida aka jahudi Roma Yesus jonjong tu tonga-tonga nasida jadi di dogma tu nasida dame ma diamu jadi dung di doksong ni di batu duhon matanganna dohot adorana tu nasida gebelas marohani akasisiani ala naung di ida nasida tuhani dungi diulahi Yesus ma madok tu nasida dame ma dihamu songon sinuruni amai au suruoku hamu jadi dung lidok songoni mangobus ma ibana dopak nasida huhut ma didok jalo hamu ma tod di parubadia molo di sisi hamu dosa ni manang ise nong sisa mai molo di pahot hamu dosa ni manang ise hot doi ido sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan parningotan hasasaw nito di Purbadia ido guarni minggut ta sadarion manang somal idok Pentakosta manang Pentakoste somalna molo ditaringoti Pentakoste manang hasasaw nito di Purbadia lao dorohata tu barita da masa na tarsura di ulau ni Apostel bidudua ima peristiwa manang barita na masa di haroro manang hasasaur ni tod di Purbadia hati hai jadi pitor lao dorohata ahana masa di ulau ni Apostel ketika Petrus dan para murid berkhotbah di satu tempat di Jerusalem torop donaro siad desa dawalu dok ragam ni bahasa rotu nasida dengan bahasa ibunya masing-masing makatai si Petrus boy diatu si nasida nah tapi dang bahasa ibunya dang bahasa nasomal na dibagi nasidasian si Petrus tarsong kita at sugeri makatai hala India di sondo bahasa India nomor 3 ayat sada dang harung nama boto kecuali hulan hata nehi ina agu nehi isi sama boto ya teh aca baru kuci hutahi angui gua ni judul di film di anggo hata-hatane so binoto manangah lapatan ni kuci ya teh molo tarsurat kucuk ini ro alai makatahon kuce hutahi di narupani alai bui tatusi anggo hata Inggris ngatorop hita maboto hata Inggris kurama jaguru sudi berbahasa Inggris on nate bidang tatusi ya teh ima hira sudido gudang do torop noeng halka marhata Inggris alai mor hata India kita seolah tidak apalagi hata Rusia kita huruf seolah nape so binoto bergantung nah hiri kepada kudu huruf H kebutuhan majahi piso ratusan rupaning ale melo makatai nasida boy tatusi ima songon aplikasi di peristiwa di ulau ni Apostel 2 seolah-olah bahwa Roh Kudus ada Roh Kudus hadir ketika 50 hari
setelah kebangkitan Yesus. Seolah-olah Roh Kudus hadir dan bekerja ketika peristiwa itu terjadi. Yang oleh para teolog disebut pada hari itu adalah hari kelahiran gereja yang Ido hasosorang manang tiki ido hasasaut manang hatutubu ni huria di Portibion. Haojak ni huria di Portibion. Kelahiran gereja pertama sekali. Nah masa diulau na apostel. Sianido gabe terdiri 30.000 halak naso persiahian tu Tuhan Yesus di Jerusalem. Ido ubahan na manginang taringok tu hatutubu ni sada-sada huria. Molo di dalam ilmu sejarah gereja kira tulu do sumberna manang alasanna. Nah perjulu sahali adalah baptisan pertama. Songo na masa di Jerusalem ujui. Jadi molo tasigati rupaning aka sejarah gereja termasuk nang gereja Cibubur. Ikoradong ma natuluon syaratna asa tardok ibana ujak gabi huria. Nah tapi HKBP membawa versinya. Ima mol terdiri pertama. Isi ma terdiri na perjulu di Cibuburon. Paduahon parpunguan na perjulu. Marpungu mahala Kristen tardok may songon ari hatutubu ni huria. Di sada-sada huria. Jalamolo dang arong parpunguan ni dang tardoki hari hatutubu paning. Molo siang sudut sejarah gereja. Jalamolo dang adongi dilului mana asing. Na dabatuluhon pertama sekali datang misionaris perbarita nauli tu inganane. Tarsongonido molo siang sudut ilmu sejarah gereja. Hape molo HKBP tanggal 3 di hatutubu di HKBP teh. Di sadok HKBP on tanggal 3 do. HKBP mahitaw nate. HKBP mah HKBP rupaning unang-unang hari pernikahan tapi lupa deh. Apalagi mula kena baru dak taringotan biamang sekarang pernikahan ini ada tuh. Kan itu tanggal 7 Oktober atau 1861. Jala di HKBP unik nadang nasian na tulun. Ditikim marpungu do opat tadi tahalak Belanda. Di Parosorat si Pirok. Apalah hutan nami may saya kamu. Ate. Nanggo apalagi hasurungan nami sa halak si Pirok kami ate. Apalah di hutan nami may. Nendang apalahian rupe, apalah sa bulesan do pero paning. Iya. Idu ubahan na hari hatutubu ni huria di Portibion ditiki adong baptisan terdiri 30.000 halak di hutan Jerusalem. Di masa hasasar ni Tod di Perbadia. Seolah-olah kita diajak untuk berpikir bahwa ketika kita memperingati hari Pentakosta, peringatan turunnya Roh Kudus di Jerusalem ini. Alaya manginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite trupuk sadarion. Di minggu parjolo Pentakosta. Dan apalah peristiwa na di Jerusalem ibe na nang taringot tata di bagasan tikyon. Alay ahado pakorhonna. Ay nunga saur tod di Perbadia di Portibion. Nunga saur tod di Perbadia dihita hala Kristen. Ay marhiti padidion na badia. Hudidi maho di bagasan guari di bata ama anak dohot tod di Perbadia. Naung saur dui, naung adong dui, kita sudah di dalam Roh Kudus, Roh Tuhan, di dalam 3 nama Trinitas nataha persai. Songon hasisikok ni panobota manang pakaporsot tadi di bata ama anak dohot di Perbadia, situlu sada ihoti. Dalam diri kita sudah ada Roh Kudus sama nginang.
kita, hati kita, pikiran kita, kehidupan kita sudah dimiliki Roh Kudus. Alai ahado pakorhonna. Songo dia do hita majalo. Songon topik tadi bagasan tikyon jakon matod di purbadia. Songo dia do hita majakon songon halana porsia. Tersongon namar pesta ulang tahun ini ya teh. Aku nggak hudohoti pesta ulang tahun mulai sian 1 tahun sampai 80-an tahun. Dia karuas ini kurianta. Hampir saru pada pestana. Buka patangnya ngata. Mari kita sian buku ND nomor 7 ayat sadar. Birthday to you. Habis soalnya tuh sama lapatan di rupanya. Happy birthday to you. Nah, tiup lilinnya. Dung ditiup. Paham sih? Potong kuenya. Wah, semangat detong. Gue bilang sih, bereng na berulang tahun ini. Sera tekado bereng semangat di banget tuh kan. Dobus puh. Naso mucak do gigi palsu na rupanya ngate. Wah, kena tuh. Besi bulu mangalang roti na rupanya. Alai, do pakorhon na mulu mas pesta itu ulang tahun kita. Musuh maju kita. Ya do terbigi aku. Namar ulang tahun. Dung sidung ulang tahun. Begek jago. Ada hadiah. Seolah tidak Cengeleng nak rupanya. kita seolah Ale dong kira dengan mulak bergantung mesti kepada kebutuhan Torido ko nama ulang tahun yang bereng jo masuk kepada ulu dong kemajuan zaman. buat di bereng jo plastik di tasnya sedina. Jadi mereng kesalahan ni dong andat dong. Habi ngalas rohana di ban geleng na. Jangan halak naung saur tod di perbadia di bagasan nguluna. Dia tidak mau melihat kelemahan-kelemahan orang lain. Dia tidak mau melihat kejelekan-kejelekan orang lain. Dia harus mampu melihat ada yang positif dari banyak hal yang negatif di dalam hidup orang lain. Siapapun itu. Ido neneng taringotata di bagasa tikion marhiti turbukta. Ditiki hahehionna boy tabayak kon peristiwa para murid dalam ketakutan. Itu makanya diturupuk tahun di dok nakin. Jala dung bot hari-hari perjolo dung salku ari sabat ketika dia bangkit. Borngin naik. Dinong sordak akapitu inganan ni akasisian. Ale ni biar ni rohana sida manginang. Mabiar sisian ni wajar. Karena apa? Karena mereka sadar bahwa mereka tidak bisa berbuat apa-apa untuk membantu Yesus ketika Yesus menderita. Maila nasida. Saat Yesus dipermainkan oleh orang-orang jahat, mereka tidak bisa berbuat apa-apa. Tidak satu pun dari para muridnya tampil berani menanggung risiko. Madongani Yesus. Ditiki ibana, dibuat tuson, hirabola dibahan. Padahal Yesus melihat Petrus pada waktu itu. Petrus pun diam. Tapi hasian nih. Yesus butuh pendampingan, semangat, dongan. Lau mengadupi saluk nih. Mabiar nasida. Jaladang holan alani ala hihi bana. Mereka kehilangan muka. Dan takut karena ada kabar yang mengatakan bahwa Yesus bangkit bukan benar-benar bangkit, tetapi mayat Yesus dicuri oleh para muridnya dan berita direkayasa dikatakan bahwa Yesus bangkit. Mabiar nasida. Tapi mereka itu makanya mereka berpungu menasida di sana inganan, dikuci inganan ini. Tapi Yesus datang. Kalimat na pertama didok damema dihamu lalu si dibatu dua homa tangan na doa dorana nina ditupuk tahu apa artinya itu ama masalah sakit hati tapi jangan balaskan sakit hatimu kepada orang lain. Au mai na di porsada kamu
na di porsohamu na sodongamu na au. Au may natarsilangi dang halak au. Au may nagabi korban naso didongani hamu au. Au may na makokop hamu dame madi hamu. Sungod deduhita gabi paruhadami. Yesus sudah memaafkan kita. Hidup dahil na tertarik kau di Turpuk. Ada apa cerita Pentakosta? Manang makna Pentakosta sa dario dihita. Jadi dung didok songoni diulaki Yesus mamad doktu nasida. Dame madihamu. Songon sinuru ni amayau suruhku mahamu. Jadi dung didok songoni mangobus ma ibana dopak nasida hut madidok jalo hamuma todi porbadia. Dalam bentuk apa amanginang? Ternyata dalam bentuk pengampunan dohape. Memaafkan. Itu na borat. Anggo minta maaf gampang inang. Uji hamuma. To pare hamuma halak setebi. Maaf dah. Habe ngabongkak-bongkak sudi jolmon. Persoalannya nabongkak-bongkakon Peter Muradom memaafkan. Katanya dibuat masanggul muna dua. Holan ni muse sanggul muna itor hamuma. Hape nasaripi dibuat talak muse dang suguru hamu. Kadang begitu kita hidup. Memaafkan sulit. Yesus tahu bahwa manusia sulit memaafkan. Di bawah Tuhan Yesus do sulit memaafkan. Alai marhiti turbuk tahun marhiti hasasan itu di perbadia dihita hamuna manginang. Tak upaya homma patuduhon nambam puruhita alani ton di perbadia mengampuni orang lain, memaafkan orang lain, memaklumi orang lain dengan kelemahannya. Pengampunan ternyata sebagai tanda kehadiran Roh Kudus dalam kehidupan manusia. Dang gabi pendendam, dang parhosom halak Kristen. Dan adong diajarkan Tuhan Yesus sifat atau kelakuan atau perilaku yang membalaskan. Kalaupun itu menjadi kejahatan bagi dia. Songon namasa di bagasan Turpuk tahun di batu doon Tuhan Yesus om maau korban. Dan adong suguni rohana tua kasisian nai. Allah dia tu si Tuhan Yesus. Songon tanyang na di silangi. Ale amang marpamuati roham. Aidang di boto nasida nabi nai. Tetapi kalau jujur isi hita na sama boto na daulay. Nasana manang dang. Taboto do. Dang tabu mulu haci rohata. Ada tabayad doi haci di roha di dongan. Tapatuduhon ma. Hati-hati juga dengan kemarahan. Kebutuhan yang molumuru kita masuk kepada kemajuan zaman. Dang arong tikos hatatai, dang maripola hatatai nang. Paro kamu mamulumuru halak. Turu bergerak do sudi, goyang sanggul nih. Apa nih? Ale molo nalabok do dame, anemu itu. Ale molumuru kita paro kamu mah. Idu makana molumuru kita turbek kamu selfie sosali. Duit abereng mak tapi dihumai kan. Ay ruado HP yau. Molumuru. Ya. Ale molo labok kita. Ahanim ay. Senyum. Idu makana dok Tuhan Yesus. Dame ma dihamu. Hati-hati molumuru. Hati-hati mulu suguru hatta. Mata kita tertutup dengan kelebihan-kelebihan orang lain. Bahkan yang baik, yang indah yang pernah kita terima dari orang itu, kita bisa lupa dengan itu. Ternyata manginang didok namalo telah diamati bahwa pengampunan tidak banyak mengubah masa lalu, tapi mampu mengubah segalanya tentang masa depan.
Kita berjalan ke depan, urang bereng tu budi. Kalau kita mau maju ke depan namanya nang, dah dong halak maju mundur. Tabodo mardalan maju hita tujul sonon, daripada mundur hita mardalan songonon. Kirana maju HP, na mundur. Ciptakan, jangan ciptakan musuh dalam dirimu. Ima halak nong saor digohi tod di perbadia. Diatan sudi. Dibahen akan adinggan. Lo pasonakon rohani jolma manang isepe. Jakoma tod di perbadia. Songon edeni ina teresiate. Roh Kudus, datanglah ke di hatiku. Oh, indah tekadi kan? Adung nak kini kan? Adung do unai kan? Ido. Kehadiranmu ajaib. Oh, indah musetong kan? Ya, tabah mak saya. Sungguh dia mendatangkan Roh Kudus hati. Ya, dan Roh Kudus jakon. Jangan asal roh maho Tuhan, roh maho. Badang adong unang songon halak batak. Mulu lewat todong na sejului. Dah, singa jo, mangajo. Unang mangajo aku. Tapi nang wah, bedang adong di jebule. Kan lu disongoni kan? Ale mulu di Cibuburon daong, kubereng rata-rata radi di sudi. Mulu lewat tau, amang ngada di sudi. Apa bingung dan di bawah halakot doneng ngarak begasan. Ale mulu di hitan. Dia yang badita. Ale di bawah tau, lu merah kumangan. Nyandang wan nyatan rupanya kan. Sika jo mangajo hang kita. So yaw mangan. Nang pola. Mangan ngarong ngadi lopay natan na. Narak ibagasan. Mangupasi bawang do pinatay rupanya. Ale ko songonima. Ale dia membensenang. Halak nong di pasaur manang saur tod di perbadia. Naing mamangulu. Di tod dini di bata. Simpel dua mangatusi tod di perbadia. Molo didok tahun asal pemengah hudok kono. Molo didok tod di perbadia, molo sahur tod di perbadia. Kulapati do sederhana sekali. Dalam bahasa Inggris tod di perbadia dokon Holy Spirit. Roh Kudus, roh dari Spirit dalam bahasa Inggris. Spirit itu apa artinya? Semangat. Keep your spirit on, Nina. Semangat, tetap semangat. Asa molo didokon nang saur halak, nang saur tod di perbadia di bagasan uluna, di bagasan dirina. Ada semangat untuk melakukan kehidupan yang kudus di setiap saat. Atong jakom matod di perbadia. Pertanyaan mahita. Tuhan debata mulatema di pasat rohanami di pasunggul hokotu hami di minggu Pentakosta na perjuloon nunga sahur todimi di hami marhiti padidion na badiyay nunga sahur tod di perbadia tu hami marhiti huasom nasipata hami do naso makilala nong digohitod di hami ala juk nai hami mangasahon pikiran mangadupi na masa di ulu nami mahol hami makilalahon tod demi maulate matuhan ala disungguli hatam di bagasatikyon asa ingot hami manjakkon tod di perbadia di ulu nami namarlapatan asa ingot hami majakon huaso ni todii asa tubuh di hami gugu nai baru lapatupa kanadinggan ali Tuhan urupi hami pasu hami dinamadalani aka pardalanan ning lunami asa sonang hami Tuhan kapartanyangata mardalan mardongat toko madede hita sian buku ende nomor 3 ayat mardongat sadar todemi